Panyatusan krama Désa Pakraman Belangga Kintamani ngamargiang upacara Pitra Yadnya miwah ngroras masal ring désa irika. Upacara sané kalaksanayang satunggil limang warsa puniki kamargiang antuk gotong royong, santukan sané nénten nuénang sawa taler kakeniang prabéa. Ring puncak pamargin karya nemonin rahina Wraspati Pon Landep tanggal 31 Agustus warsa 2017, kamargiang upacara pangabénan ring setra Désa Pakraman Belanga. Pamargin upacara kadulurin antuk upacara ngeseng sané kamiletin 22 sawa. Yadiastun pantes nyentak, krama antuk pikedeh ageng ngamiletin 15 pamargin upacara. Bendésa Pakraman Belanga Nyoman Karna Setiawan sané taler pinaka Ketua Umum Upacara maosang, upacara kalaksanayang antuk gotong royong kremba samian krama Désa Pakraman Belanga. Pamilet upacara wantah saking makudang-kudang pasemetonan, minakadinipun pasemetonan Pasek, Arya Teka Kori, Arya Kenceng wiadin warga tiosan, antuk kapuput Ida Pedanda Nyoman Rai saking Griya Karang Bangli. Pamargin upamane ngambil karya niki gotong royong, ka-backup saking Desa Pakraman punika. Titiang niki ngamargiang pangabenan puniki duaning makeh, riki, kadi ring Bali nika wenten kapasekan, titiang wenten kapasekan Gegel, Kayu Selem, Atekor keta ketane niki, Arya Tengah Kori utawi nika, wenten Arya Kejengan. Perbekel Desa Pakraman Belanga Wayan Kastawa maosang, ring pamargin upacara puniki krama Desa Belanga sane akehipun 173 KK, kakeniang prabea 3 yuta rupiah majeng soang-soang KK. Saha sane mawit saking dura Desa Belanga saha madue keluarga ring Desa Belanga keni prabea 6 yuta rupiah, saha sane nenten madue keluarga irika keni prabea 9 yuta rupiah. Wayan Kastawa ngaptiang upacara prasida margi antar labda karya, krama taler sida manggih karahayuan karahajengan. Anggannyane taler madue pangrencana mangda soang-soang KK ngamedalang iuran abadi 5 yuta satunggal tigang warsa, mawinan ring satunggal pamargin upacara ring Desa Pakraman Belanga nenten malih kakeniang prabea. Kabenjang pungkuran, taler tiang sareng jero bendesa, sareng krama, riki jagi ngamargiang upakara niki, istilahnya nika margiang jinah nika, 5 juta per KK nika, tiap 3 tahun nika istilahnya dana abadi. Dana abadi punika tiap 5 tahun ngamargiang riki ten malih kraman titiange, minakadi, ngentenang ngedorang jinah. Pamargin upacara kalanturang antuk nunas don bingin, ngajem sekah, matatah, ngaturang bakti pangroras, ngeseng sekah saha nganyut. Ring tanggal 3 September warsa 2017, kamargiang panyegara gunung ring Pura Goa Lawah miwah Dalem Puri Besakih. Wusan punika kamargiang upacara nglinggiang ring Pura Hyang Kompiang Desa Pakraman Belanga, sane jagi katuran piodal pangenem bulanan. Indrawan.